Ɛn Bol mi rɔm ɛ ŋɛth yɛn ɛ bia lac kɛ jɛ bä kɛl bä. Ɛn Gatluak Yaŋ ɛ ŋɛth yɛn ɛ bia lac kɛ jɛ bä kɛl bä. Nuɛri kɛn diaal te ŋɛth yɛn rɔ bia lac yɛn diaal kɛl. Bia lac yɛn diaal kɛl. Bia lac kɛ. A dhol ciɛ pay ni nyaadä nɛmɛ mɛ tuarɛ. Mɛ ci nɛy kɛn dɛ kɔn ɛ wut mi la cual kɛ Gatluak Yaŋ. Kɛ wut mi la cual kɛ Gatluak Pal, I mean, Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɣän ci bɛ rɔɔn ɛn dhol ɛmɛ dhol thieen nɛmɛ dhol ciɛn tuacdɛ nɛmɛ. I mean, dhol ciɛn tuacdɛ nyaadɛ nɛmɛ. Kä thieen ciɛn ta̱a̱r. Cän kulɛ ŋäcni ɣöö ɛ duŋ ciɛŋ wiɛw kiɛ ɛ duŋ ciɛŋ kiɛɛr. Tuar ɛn ci liɛl pɛny tuar ɛ kɛ thok nath kɛ ɣöö mɛ naan dee riɛl ɛ ŋa̱c yɛ bar. Mɛ naan dee riɛl ɛ ŋa̱c yɛ bar kɛn nɛ yɛ kɔn ɛ Gatluak Yaŋ kɛ wut mi la cual kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ ci bɛ rɔɔn Bol. Kɔn nɛy ti da̱ŋ diɔ̱k ti tin cɛ kɛt. Gat ɛnan a tuar ɛn laar jɛ puc ɛ wä nɛnɛ, bakɛ liɛl lun ŋɔth kɛɛl kɛ bɛ rɔɔn kɛ ŋa̱t kɛ Bol bɛ rɔɔn. Bakɛ liɛl lun ŋɔth kɛɛl kɛ Gatluak Yaŋ. Bakɛ liɛl lun ŋɔth kɛɛl kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Mɛn di yɛn diaal bä bäk. What the hell? Dhol thieen ɛnɛ mɛ gat. Dhol thieen ɛnɛ mɛ dhol thieen ɛ ciɛ ta̱a̱r ɛ tuarɛ. Mɛ ci nɛy target ɛ. Ben ni kɛ tëë rɛy Gambɛl dhɔɔl ila tuar bia lar ɛ kɔŋ. Kuɔn nɛmɛn mi yɛ duŋ ciɛŋ kiɛɛr kä duŋ ciɛŋ wiɔw cɛ lac kɛ nyan ni nyin yäär nyin wuɔ̱r ban jal pay dhɔr kä thiäŋ ciɛ ta̱a̱r kɛ ɣöö tëëkɛ thok nath ɛ pɛn ral ni kɛ te nyɛr puɔ̱n ma kuɛɛr. Kɛ ɣöö mi ɛ gat nyaal ni jɛn ɛ gat nyaal bärɛ ni jɛn. Ca man lom ɛ thiäŋ ciɛ ta̱a̱r. Ku ca man tha̱a̱ lomɛ thiäŋ kiɛ ta̱a̱r. Kän ku lɛ ŋa̱cni ɣöö lomɛ cäŋ kiɛɛr kiɛ lomɛ ti la cɔal kɛ ciɛ wiɛw. Ɛ jɛn ɛ ba pek thi̱n nɔmɔ. Dho̱o̱l ɛmɛ dho̱o̱l ciɛ tuacni nyaatdɛ nɛmɛ dho̱o̱l ciɛ tuacni nyaat juɔkä ci nɛy kɛtdɛ. Ɛ ma ya man lomɛ thiäŋɛ ma ya man lomɛ cäŋ kiɛɛr kiɛ ciɛ wiɛw ya lac kɛ nyan ni nyin diaal nyi wuɔ̱r ban jal pa ya kɔn jɔmi nyi ri nyɔr puɔ̱t ma kuëë kɔn dee wut mi la cɔal kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ wut mi la cɔal kɛ ŋa̱t Gatluak Yaŋ. Ɛ yɛn ɔ mi lon ɣöö ti kɛ kiɛn go̱o̱p la ti kɛ thok nath. A thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ dämaar ni ga̱a̱c kuac ca tiɛm kuany ca tiɛm. Ta̱a̱ li̱pä dun ɛ tämɛ pa̱ny kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Mi lon ɣöö kuɛɛrɛ kueth kuɛɛr jɛ thöp liɛpɛ yɛ kä liɛpkɛ yɛ ɛ nɛy diaal tin go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ bi nɛn. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath i̱ ca ci bɛ rɔɔn Bol kɛnɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ wut mi la cɔal kɛ Gatluak Yaŋ. Ca kɛ kɛt a dho̱o̱l thiäär ni ciɛn ta̱a̱r. Ɛ yɛn mi gat nyaal, nɛn la, mi gat nyaal nɛn la cɔal kɛ Anyuaa. A lɛ wä cɛ ciɛ mandɔɔnɛ cɛ kɛ wä support cɛ lac kɛ nyan yɛn yɛn wär ba. Dho̱o̱l yɛn a nikɛ mi la liɛŋä kä nööŋ nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ɣöö. Dho̱o̱l murɛn, dho̱o̱l murɛn bikɛ ri̱i̱ŋ kɛ lɛ dho̱o̱l a wee dɔ̱ŋ bakɛ kam murɛn la thuɔ̱k wa, wa, ŋa lɛr yɛmɔ. Ɛ yɛn, a dho̱o̱l mɛ ya, mɛ ci ciɛ nɛri dɛ wä jiök ɛ ciɛ dhɛ cuɔt, ɛ yɛn. Lɛ dhol ci dhɛn ciɛ ta̱a̱r dhol ciɛ tuac ni nya juɔk. Ɛ yɛn ɛn ni ɛ duŋ ciɛ kiɛɛr kiɛ duŋ ciɛ wiɛw ba luɔt ɛ kɔ go̱r ɛn ni bia ku luɔc yɛn dhɔl. Ɛ jɛn tuar ci liɛl pɛny kä Gambɛl. Ɛ yɛn ɛ wee bakɛ liɛl lun ŋɔth cɛ ram bi jal kɛ wäär bä lɛ dɛn dɛrɛ dɛ. Ɛ ŋuk liɛl lun diaal kɛ yɛn mɔli nuɔɔr kɛ muul bia luc. Tuar ɛn ci liɛl pɛny ɛ yɛn. Mi lun ɣöö thok nath ɛn tämɛn ca one of the language mi bi na ruac kɛ jɛ kä yɛn ta̱a̱ yɛ region. Kɛ ɣöö ba tin kɔn tin lät bärɛ kä kɔn a jiäk banɛ kɛ liŋ kɛ thokdan kɛ ɣöö kɔn ci kɔn rua dhur. Ɛ jɛn ci kɔn rua dhur kɛ thok bär. Bi kɛn a go̱r kɛn tueer diaal a kɔn bi liɛl yɛn tuar kɛ thok bär, I mean kɛ thok nath. I know. Ciɛ mi cɛ tuar kɛ thok nath gar nan tëëk mi dee riɛl a ŋa̱c thi̱n ɛnɛ dhol ɛmɔ i̱ ɛ ŋa̱t i̱. Dhol ɛmɔ i̱ ɛ bar. Dee riɛl ɛ wee bar ɛn dhol nan. Kɛ wä thok nath ɛn gei gei ɛn tɛny tɛny ɛn. Lac kɛ nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱ny ɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Te kɛ kiɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath. I̱ ca nɛy kɛt kɔn ɛ Gatluak Yaŋ kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɛ dho̱o̱l thieen i̱ ciɛ ta̱a̱r. Mi ya malom ɛ thiäŋ ciɛ ta̱a̱r. Mi ya malom ɛ thiäŋ ti la cɔal kɛ thiäŋ ciɛ ta̱a̱r. Kualɛ kui̱c ɛ wä thok duëël ciɛ wiɛw kiɛ thok duëël ciɛ kiɛɛr. Ɛ malom man ɛ wek. Te kɛ kiɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nɛnɛ ma ba liɛl nyuɔ̱th mi tëëkɛ cuɔt ce̱tkɛ nyɛn pua̱t ma kuɛ gat ti tɛ̈ ben. Ba liɛl nyi muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th kɛ dhɔɔl diaal ka thi̱n ken i̱ tɔrɔ ya kɛt pua̱n kɛ yɛn ɛn. Ɛ? A ɣöö yɛn kɛ yɛn ŋa̱a̱ni mi̱eth ga̱nyni mi̱eth ro̱o̱r mi̱eth kuɔ̱ɔ̱n mi̱eth katuni mi̱eth everything. You motherfucker. Ba yɛ nyɔk ba nyɔk luc yɛn ɛ ba yɛn nyɔk tuar bɛ liɛl pɛny ni ɛn tämɛ kä Gambɛl. Tëë kɛ kɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛn dɔ̱diɛn ɛmi ɛ question kä ɛn ɣöö gua̱ndan kiɛ our former region security dämandan ni Thok-Wath Pal Cay. Thok-Wath Pal Cay ŋot dee ro̱l bunyni ala ɣöö kɛ wee ɛ ci wee jɛ ala buny kiɛ tëëdi gari. Kɛ ɣöö ɣän dee yɛ thiec yɛn Nuääri diaal kä Nuäär zone kɛɛliw. A ɣöö dee kɔn information ɛmɛ dee kɔn ɛ ka̱m federal government of Ethiopia. Wut mi cual kɛ Thok Wath Pal cäŋ ni mɛn ca wut mi ci lɛm a cɛ go̱r bä därɛ tekɛ rual. Garɛ dee tuaayɛ wä därɛ ben kä Gambɛl ala governor. Thok Wath Pal ca mi ŋot dee puc ala wä ja ro̱l bunyni ɛ kɛ welcome ɛ ca kɛ welcome kɛ jɛ 3, 4 years ago. Gar kɔn Nuäär dhun dee kɔn ruac dee guɔ puc wä wut mi la cual kɛ Thok Wath Pal Cay dee la Doctor Abiy, the Prime Minister of Ethiopia, kä wä därɛ Thok Wath Pal Cay därɛ nyɔk lɔ kä region. Dee Thok Wath Pal Cay därɛ ben kä region ala governor. Cäŋ ni mɛ därɛ lukɔ dee kɔn ɛ kuɔk jɛ i̱ berɛ. Dee ɣɔn dee kɔn Doctor Abiy jiök dee ɣɔn. But ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wa̱a̱ ɣöö ɛn a to̱ Thok Wath Pal Cay ŋot ɛ dee wec kiɛ cä ŋot dee wec. Kɛ ɣöö couple years ago kiɛ 3, 4 years ago ca jɛ welcome kä downtown Gambɛl. Ɛ ca rap bol i̱ diaal ca kɛ welcome ɛ Doctor Abiy at that time i̱ ba peace ba jɛ lat. I believe ɛ one of the member ti a pa̱ny mi tek mi la advisor kä ɛn location ɛ ca lath thi̱n ɔ a Prime Minister. Dee kɔn ɛ ɣɔn kɔn Nuääri. Dee kɔn ɛ ɣɔn kɔn Nuääri a ɣöö dee kɔn Thok Wath Pal Cay. Dee kɔn ɛ lat Doctor Abiy kä ɣöö derɛ nööŋ kä region Gambɛla as a governor. Region ɛ cɔ kɔn yɛn kɛ long period of time during the Mengistu Haile Mariam administrative. Mi luni ɣöö dee kɔn ɔmɔ dee kɔn ɛ ɣɔn a puc lakin bi kueth cɛn dee wula ɣöö ŋot Thok Wath Pal ŋot ɛ dee wec. Ɛ jɛn dan ɛ dee la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath ɛ ɣän ɛ jɛ tekɛ piël liŋ ɛ ɣöö dee kɔn Thok Wath Pal Cay dee kɔn ɛ ɣɔn. Whenever ci information ɛmɛ cɛ jɔk yɛ ɣöö nɛnɛ region governor ni Wumot. A jɛ näk Nuääri mɔ. Ci mɔ a jɛ näk Nuääri mɔ. Cäŋ ni mɛn wɛ kac kac nɛnɛ ikɛ jäpɛ ni näk naar. Jäpɛ mɛ dee nɛy näk kɛ näk ɛ naan. Kä ci nɛy liɛl nyiman näk derɛ wula jäpɛ mi ben ikä. Kɛ jäpɛ mi tëëdi dee Nuääri kɛnɛ nɛy la cɔal kɛ Ethiopia force. Dee kɛ näk kɛ näk ɛ naan. Kɛ pan jɛ jiök Nuääri tekɛ nɛy dhieec cikɛ thiaŋ tekɛ nɛy bar tekɛ nɛy da̱ŋ bädäk kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ wä li̱w ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. But kɛn nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl tin ci duɔth piny kɛ kɛn decni. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar anɔmɔ dee la jäpɛ bä kä ka̱n jäpɛ mi dee lɛy ti gɛt gɛt ka̱n liɛl nyiman jɛ piny. Kä te Wumot in thith ɛ puc nyin dɔ̱r dee där in thith ɛ ro̱o̱dɛ dee i̱ ɛ thuɔk ɛ puc. Ku kueth thi̱n la wu yɛn ciɛ mar ni Nuääri. Tin tekä leadership duŋ Gambɛl under the leadership of wut mi la cɔal kɛ Wumot Wi̱i̱ Julɛ. Cia mat kɛ Wumot Wi̱i̱ Julɛ puc ɛ wä ba ciɛ man ni kɔn i̱ ba kä näk. Ciɛ man ni kɔn tin kuany kɛ yɛ kɛ ciötdiɛn kä Nuäär zone. Ci yɛn a prepare ɛ puc. Ɛ bɛ pak ci yɛn Wumot gak. Cu Wumot jiɛc cuɛ jɛ naŋ cuɛ jiɛc cuɛ naŋ wee genocide lat kä Makɔt. Kä ti yɛn yɛn däk wec. Nɛɛkun tin kuany la kuany kɛ kɛ ɣöö bi yɛn ku la kua̱r kɛ kɛ. Nɛɛkun tin kuany kɛ yɛ kä Nuäär dhun kɛ ciötdiɛn. Ca kɛ wä genocide. A governor mi ci yɛ kuany. Kä you are not saying anything. Guic yɛn ɛ puc ɛn dɔmɔ ɛ logical kä yɛ yɛn gat ɛ kɔ diaal ɛ tɔ̱ including Cɔc Nyaadä ni Thääŋ Kuey Jɔrɔm. Ruam Nyakuɔr. Ruam Nyakuɔr. Cɔc Nyajuɔk. Cɔc Nyaadä. A thuɔ̱k ɛ puc ɛ ɣöö ba dec ba jɛ jak ɛ wut mi la cɔal kɛ Wumot ni kä maktabdun without thil clue about it. A ba ciɛ muɔɔr ba kɛ wä genocide. A Wumot Wi̱i̱ Julɛ kɛ whatever the reason is. Kä you insist ɛ puc. A wa laar jɛ nɛnɛ i̱ nɛy ti tikɛ nɛy ti yärkɛ ni kuäär a kɔn ɛ Wumot. Dee a thuɔ̱k ɛ puc Cɔc Nyajuɔk. Dee a thuɔ̱k ɛ puc Cɔc Nyaadä. Thääŋ Kuey Jɔrɔm. Dee ti dual lith wi̱i̱du kɛ ga̱a̱r tin ca jɛ ga̱r ce̱tkɛ ga̱a̱r kä ti ti. A wä ji̱n wä Nuäärä mi kɛn ɛ gɔ̱ŋ. Kä jiäk la jiäk kɛ ji̱ a ji̱n wä Nuäärä mi kɛn ɛ gɔ̱ŋ cä nyiɛɛdi. Kɛn ɛ ji̱ gɔ̱ŋ. Thääŋ Kuey Jɔrɔm ma bä ji̱ cɔl i̱ ma Cɔc Nyaadä. Aŋu ci tuɔɔkɔ? Aŋu ci tuɔɔkɔ ma na̱k ɛ ciɛ muɔɔr mɔ? Ɛ wut mi la cɔal kɛ Wumot Wi̱i̱ Julɛ. Kä bi Wumot Wi̱i̱ Julɛ bɛ wä la̱a̱c. Wee federal investigator wee jɛ kac kac. I̱ nɛnɛ i̱ ɛ jäpɛ näk ciɛ rɛŋ tɔ. Kɛ ciɛ rɛŋ ni ti ni dee näk ɛ jäpɛ kä ci kɛn jäpɛ näk kɛ jɛ mɔ Thääŋ Kuey Jɔrɔm. Ruam Nyakuar. Cɔc Nyajuɔk Cɔc Nyaadä. Ɛ jäpɛ mi tëëdi kän wut Nuäärä jɛ näk ɔ. Jäpɛ mi dee jiɛn ɔ a bi dhɔl ram kɛl. Kä jäpɛ mi tëëdi dee dee ji̱ Ethiopia naan derɛ näk ɛ bɛ te piny kɛn ta̱a̱ piɛny ɛ daan. Nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl cɔal ɛ ca näk ti tekɛ uniform. Kä thilɛ jäpɛ kɛl mi ca näk rɛydiɛn. Nɔmɔ dee raa thuɔ̱k ɛ puc cia jɛ mat yɛn ɛ Wumot. Thääŋ Kuey Jɔrɔm cia mat yɛn ɛ Wumot ala thuɔ̱k a ɣöö nɛnɛ i̱ ba bi la̱r federal investigator i̱ ɛ jäpɛ näk Nuääri mɔ. Dee raa thuɔ̱k ɛ puc Thääŋ Kuey Jɔrɔm. Kä bɛ la kuäär mi ca ji̱ kuany kɛ ciöt Nuäärä kä Nuäär zone ama ti thi̱n ɔ. Kɛn ti diaal a ti kɛ ɣöö ɣän mɛn bä ŋäth kɛ ɣöö bi gat thuɔ̱k kɛ kɛ tha̱a̱ŋ kuɛ jɔrɔm. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ kä ti kuäärä. Ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ kä ti kuäärä. Nakɛ ciɛ mɔɔr, nakɛ ciɛ mɔɔr kä highway ni Ethiopia. Nakɛ ciɛ mɔɔr kä thorbiɛl ni Ethiopia. Makɛ ciɛ mɔɔr kä Makɔt. Makɛ kä dhɔr mi la cɔal kɛ Pul Dɛɛŋ kä Nyigɔl. Makɛ kä Matar. Inɔ, inɔ. Kä you are not saying a word. I̱ ɛŋu lɛl nɛmɛ ciɛ mɔɔr tin kua ji̱n ɛ kuany kɛ ciötdiɛn. Jɛn ci cu tuɔɔk ɛ wä ca genocide ca jɛ wä la̱t ɛ dec Ethiopia. Mi ca jakä wä muɔt mi ca kɔk kɛ yio̱w ɛn wä wä lät ni genocide. Ciɛ maarä ni bär ci kɛn ko̱r nuääri bi luäŋ wä lät niɛ bä kac wä kac i̱ yɔɔ i̱ ba lar kɛ jäpäni näk na tɔni. Jäpä ma ca liɛl nyiman jɛ kuinyɔ ɛ jäpä ma teti. Tëëkɛ jäpɛ mi dee Gaa-jaak näk nu kɛ nhiam nu gari. Tëëkɛ jäpɛ mi dee wun Nuäärä näk kɛ nhiam nu gari. Aa? Tëëkɛ jäpɛ mi dee wun Nuäärä näk ciɛ nyɛ ja̱a̱n ti kɔn. Lakin yua go̱o̱rɛ jäpɛ ba, a ba wä nyɔm mi tëk ceri kɛ nyal puɔ̱n ma kuɛ. Kä kɛn thia̱a̱ŋ kɛ tɔ̱ bä ci jäpɛ dee ben kä kɛ a ba kɛ näk. A ba pa̱k thilɛ jäpɛ kɛl mi nak kɛ tha̱a̱ŋ kuɛ jɔrɔm. Mi di̱i̱t ɛmɛ dee yɛn a kap wi̱i̱dun a puc ɛ ɣöö ba dee juɔ̱cni ba bɛ genocide wä la̱t. Against your fellow Nuer tribe tin kua in a kuany kɛ ciötdiɛn. Ruam Nyakuar. A thuɔ̱k a puc ɛ mɛ di̱i̱t ɛmɛ. A ku pak a lo̱o̱ ken yɛn a lar. A ɣöö ba ciɛ muɔɔri ba kä wä näk kä thilɛ mi laari. Kä thilɛ mi laari kä ji̱n nɔn ɛ ji̱n the second man kä region. Ti kɛ power than wä muɔt. I mean a ti kɛ power ce̱tkɛ wä muɔt. Ci wä muɔt ji̱ dee luɔ̱ŋ ɛ mi woc ɛ ji̱ thilɛ kuɛ jɔrɔm. Wä muɔt derɛ woc ni ji̱ kɔaarun ti la woc ɛ ni ciaŋ, yes. Lakin ci wä muɔt ji̱ dee joc Ruam Nyakuar. Ci wä muɔt ji̱ dee woc thäŋ kuec jɔrɔm. Cɔc nya juɔk. Ci wä muɔt ji̱ dee woc. Dee yɛn ɛ nyɔt kä maktabɛ dee yɛ jek ɛ cia wä duɛk. Dee yɔn ni Doctor Abiy kä ji̱ duɔl wä duɛk kä Gambɛlɛ. Ɛ wä muɔt mi tëëdi, ɛ wä muɔt mi ŋäth dee rɛy nyɔ. Ɛ bɛ ciɛ man ni kɔn bɛ kä wä näk kɛ näk ɛ naan. Ca kɛ näk ɛ man ni ɣɔk kä Makɔt. Ca kɛ näk ɛ mɛ det. Ca cieŋ ca cuath. Ɛ dec bunyä. Mi kulɛ protect ni civilian ni kɛ. Dee dec bunyä dee jɛ ɣɔɔ dɔr. Ɛ wun mi la cual kɛ wä muɔt. Kä ti̱n yɛn kuäärä ɛn gua̱a̱r kä Gambɛlɛ dan ɛ naan. Thäk kuec jɔrɔm. Cɔc nya juɔk. Kä ji̱ jiök cäŋ ɛ dan ni. Ruaak dan ɛmɛ bɛ lath kä bɛ put aside. Nɛmɛ ɛ very serious business as usual. Ruaak dan ɛmɛ bɛ put aside. Bä ruac direct ɛ the wun Nuäärä kɛnɛ wun Nuäärä. Ɣän kɔn ji̱ bä la̱tdi ɛ wun Nuäärä ɛ wun Nuäärä. Mɛn guic jɛ ɣöö ɛ weakness. Mɛn guic jɛ ɣöö lätdi jiäk. Kɛ thäŋ kuec mi thilɛ mi ci mi lat ɛ jiäk nɛmɛ cɛ jiäk ɛ cɛ mi jiäk cɛ jɛ leny. Ruam Nyakuar. Mi thilɛ mi ci mi lat ɛ jiäk kä your administrative ɛ la cakɛ ni ji̱ kä run diaal ɛ ti nɛmɛ cäŋ ca cäŋ ni ji̱ kä. Cäŋ cakɛ ni ji̱ kä. Nɛmɛ cä look good. Kä face of you guy gaat Nuäär tin ca kuany ro̱o̱l buny ni mɛ naan ti tɔ̱ kä Nuäär zone cä look good at all. Cä look good at all. Ca lar cä ŋa̱ dat ɛ wä nɔnɛ yɛn kua̱r Nuääri diaal a tɔ̱ mi wakä wä näk kɛ Nuääri diaal a tɔ̱ a wakä wä näk kä Nuäär zone kɛɛliw a ba, a ba kä näk. Ba yɛ lɔ näk bɔ jɛ ram a näk kä mɔ. Ram a näk kɛ bɛ yɛ näk, no doubt about that. Ruam Nyakuar. Kɛ ɣöö ram näk ciɛ muɔɔri. Kä bitdi. Mi luɔ̱n ɣöö run bä ben i̱ bi nyɔk mi näk i̱. Cɛ i̱ bi päl. Dee ram mi bum bum mi tëëdi. Ma dee nɛy diaal wä näk nɛy ti innocent ti te ni kɛn dhorikiɛn. Ɛ ruel bä tämɛ thiɛth kɛ ni ka̱a̱k. Thiɛth kɛ ni ka̱a̱k. Thiɛth kɛ ni ka̱a̱k. Nɛy diaal kɛ bi̱i̱th ɛ pur kɛn kɛ bɛl. Kuël ɛ guic ɛ Makɔt ɛn gua̱a̱ndan. Makɔt ɛn gua̱a̱ndan. During the time ɛ dan ɛ te nɛy kä yi teŋ kɛ early 80. Ɛ rupɛ bä na dhäram te thi̱n. Kä tiɛt ɛ wee ca lɛl jɛ ɛ nɛy ti la cɔal kɛ Ciɛrɛŋ. La̱t ɛn ca lɛl jɛ puɔ̱r ɛn ca rɛ cieŋ ɛ ca lɛny ni mi la cɔal kɛ Yɔm. Ɛŋu diaal riɛk ɛ kä ɣöö dee mɛ naan dee jɛ wä kɛ pa̱a̱c mɛn bi tuɔɔk ɛ tämɛ ŋi̱i̱cɛ. Thäk kuec jɔrɔm. Mi cia bi rialikä gɔaa. Yɛn ɛ wä muɔt wä julɛ mi cia bi rialikä gɔaa. Puɔ̱nydɛ a buɔl anaan a buɔl a buɔl a guici. Bi nɛy liɛl nyiman pua̱t a bakɔ pua̱n ni jɛ a bɛ thil ba̱r mɛ te thi̱n. Mi go̱o̱r kɔn ɛ region Gambɛl i̱ bɛ tiɛk ce̱tkɛ nyɛl pua̱t ma kuëë kɛ mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ i̱ yɛm.